So hello guys, norok bayang aro aisa haina hai malai kha aro video tugui gai mo ani video ongkha sarik ni se gai norok joto no sarik gam gai ang paisok paijak haina hai aro aunty borok ni nogo tabok hingkai sarik ni bagui mui songnani bagui ready ani tonglaijak gai tabok godok songnai hingkai godok go tongo alu korsoi hingkai mekhumo aro chicken 2-3 piece rajak siboro tabok boksagai rwsinai gai songnai songmani nai tongdi norok to emni sigo hepngani video no naidi play mo video hingkai usakanga je ang video kaisa upload khairwnai sibo college ni program paiye aunty daini nogo thangmani play sibungni video semo abo hingkai ang je mui boksai rwmani godok sibono gesika tongtui tui no kisa kisa kaiye kipek rui tong play ang gai haike kipek rwkhang gai aro ang khnamani motoi play buini bura buruni kok ni bo haike gesika tongtui pung batpa sika tongtui pung haike kisa kipek rwkhang gai mai mi thokpo mai to thokya mui thokple mai lai kibek mai lai sungya bla tabok mui si sungui tongo o hingkai aro kaisa mui ni bagui gai thok rwkha pyas rwkha gai mui rui rwsinai fulkopi bai alu mui sungnai play yogui laste o taiyo kisa butui rui rwnai play tabo hingkai khangrai rok ni mui songlai jeng gai naidi norok khangrai rok ni mui songmani khangrai rok to sungya jeng no sungple jeng hostel masa mani bo mode haike masa go hingkai try khainai mani waisa songwinai le mani play baidi onglai songna de rungla ya hingkai fulkopi hingkai bini bwsakni twiyo khaya deba hingkai sibono ramrwgui se aro jeng butui rui rwlaimani tabo hingkai kosoi bwklui buku khugui tongo jonglai mano kosoi bwklui hingo norok lai toma hingsia norok ni kok rok bayang toma hingsia jeng hingkai kosoi bwklui hingui himplaui bono yaksa bai challenge khaiyo ani banukjak anung bai je yaksa bai khugui phunukdi hingkai ang yaksa bai khugui phunukmani bono video bo khaina khaplai waisai jabra bro rungsa ongtong laha muiyo musokno adar lai dekhai rakha tini lai ja khaplai hakchenai nai tabo hingkai mui butui rok ramrwgui asukbo ramrwjaya mui butui tani hingkai butui jana nango hingkai mui rok munrwgui kari khaplai haino hai aro dalok sungnani hingkai dalok boksagui rui rwkha hingkai jeng hingkai butui riyagui no sungo dalok no somrok rui rwgui haike bo sungmango hingkai aro bermang mwsuk rui bo sungmango hingkai mutui hai hingkai aro jeng extra mwsuk hugui jalai play mwsuk bermang rosong kuphur rwgui hugui jalai play subodai haike bo thogo hingkai bermang rui sungkai bo subodai haike bo thogo hingkai mutui hai bisi jajak play jeng hingkai jeng mutui haike no sungui rwkha tabo hingkai jeng aisisiri gari kagaisa okhalaikha kaisa jaga thangnai play sorogo thangui borok pai malainani bagui thangnai hingkai kaisa jaga bolte wngkha thangnai play ailaisa thangnai handai kaisa hospital o admit ongjak hingkai bono nainani thanglainak play chwng tabo hingkai chwng hospital ni paisok paiui haino hai aro mui boksai rwlaikha hingkai akran asuri play hingkai berma musuk guri khaiui boksagui rwkha sibo kutuklaha hingkai chwng mui koklai rwnai mui hingkai phenok mui haike khaibo
berma botei samago asuri rok rogoi haike bo thogo sibuno berma botei khainai ple gai luklai ka chang gai ke khaino berma botei rok khaio gai ar kaisa berma rogoi je songmani sibo subuda haike bo thogo gai haina hai somrok botei rok tikai no khaiye botei rok ramra ga somrok chenai gai kanai nai ple nugo haina hai gai mobo kosai buklai ta singa je punrong nungnai sibo gai mobo hek berma botei no songjak jeng berma botei no songlai mani ple gai aro angkhai no haike bo thokjago je a to henba abai songka gai bo thokjago anglai ni kosai buklai no gai tabok gai khumchani bakhar rogoi somrok chenai gai karai sinai ple haina hai aro thok rojak gai thok tongkhai pias roi rakha gai pias no tabo kisa yoknai ple gai irego gai nikhum jok bai alu yoknai nikhum jok bai alu yokgoi jalai nai tini gai aro ungo bo tongo phenok mui bo tongo gai bono bo jalai nai ple gai irobo haino swtui rojak som rojak ple gai bono bo yoknai gamkhai yogoi yokpai kha gai karai sinai ple mo gai jeng aidroni bagai mui songmani ple aidroni mai janani bagai ple gai mai rok jagai rest khailai chini class tongo gai class o phai sokpai lekha gai rangsa irgo type khai thangnai type khailai thanglai sinai ple jeng tabo gai jeng movie nainani hingoi okhalai ja fighter movie nainani bagai gai time kaya kho hingoi rangsa lama hingke tonglaikha logo time kaka gai thangai nailekha ple jeng tabo gai time kaka ba gai thangka sika thangai tonglaio jeng bo kisa ticket rok kisa phununglai ple je jeng movie nainani phaijak gai ma phununglai mani ple natok makhai acting ma kare laio kisa tabo gai naipaikhha ba gai thanglai ka jeng thanglai tonglaio nayok naikino yakarai jeng hai gunda no se naithojagai tonglai laio gunda ni mokobo kwchak khaiye kisa naithokma haino gunda bo thik no ongjak bini bwsakni motai lai mo video gai ar kaisa din ni bini horokni video se ongsigo haino hai aro koso bai alu berma botei khainani nai tonglaio jeng khainani nai tonglaio mane boksa gai se rwlaikha berma botei songnani bagai jeng hostel rogo hingkai bana thokni mui machagodo hingkai je aunty ni nogo thangka hingkai berma mui ni bagai jeng kwbwrong laio bana berma mui songoi jalai laio jeng hingkai norok bo bwsaklai mui songmani phunukjanai bo norok silejak bai no hingkai sibono phunukliya aswk toma toma mui songmani norok no joto phunuka hingkai aro phunukliya norok silejak bai naikha hi video lai nugya aro ini video rogo hingkai nugnai ple hingkai mui rok mongkha hingkai jeng bo mai jalai sinai aswkno ani video ong sinai norok ani video rok no chajaklaha hingkai like khai rwdi ple hingkai subscribe khai rwdi ple comment khai rwdi ple hingkai aswkno ongkha norok bai।